Babu tsani wa isyruna fi fadli taubati. Bermula bab yang ke-22 pada menyatakan kelebihan taubat. Nyan kelebihan taubat tanyoe. Karena hana ureuëng lam donya nyang hana dosa. Teuma nyang cinta lé Allah, tanyoe tatobat nibak dosa. Hadis, bermula orang yang taubat daripada dosa itu seperti orang yang tiada berdosa baginya. Ureuëng nyang tem taubat nibak dosa, nyoe lagée hana dosa sama sekali. Nyan ban kasih sayang Allah geutanyoe, walau ka meudosa tapi tatem taubat, nyoe geuteurimong lé Allah. Hana lagée hana dosa teubiet. Ka. Na hadis lom, tiada daripada sesuatu yang lebih kasih kepada Allah Taala itu daripada orang yang taubat. Allah paling sayang, paling cinta ureuëng bila ureuëng nyan geutem taubat. Ka meudosa. Nyang keujeuet Nabi mandum na meusalah. Nyang hana cit Nabi geutanyoe. Nabi Adam, gobnyan tuwoe roh pajoh boh khuldi. Nabi Allah Nuh, Nabi Yunus, Nabi Daud, nyang gobnyan pih meunan. Tapi kon makna bak Nabi nyoe dosa. Nyang hakikat hana dosa. Lagée Nabi Adam pajoh boh khuldi, nyan kon sengaja pajoh, tuwoe. Ureuëng tuwoe pane dosa. Cuma nyang keuneuk peugah bak tanyoe, lewat kejadian para nabi tersebut untuk hikmah kiban cara tobat ureuëng nyan. Nabi Adam saboh keusalahan, tapi geutobat meureutôh-thôn geuklik. Nabi Daud meunan cit. Nabi Daud kon dosa lagée ureuëng laén. Kana gobnyan kon salah niet bacut. Galak geupeurumoh panglima prang Uria. Ya, Uria. Peurumoh nyan leupah dari. Nabi Daud galak geuh. Keuneuk meukawen hana cara peurumoh gob. Geumita di cara nyang prang. Nyang jeuet keu panglima Uria. Uga nyoe, lusa nyang prang nyoe. Panglima jih nyang pimpin prang Uria. Jahat prang. Dudoe ka tuh informasi Uria ka syahid lam prang. Nabi Daud meukawen teuk ngon peurumoh Uria. Ya, ngon peurumoh Uria. Dudoe kon geumuhuköm lé malaikat jak peugah, ka salah, jak cok ureuëng inong laén. Hai kon geucok hana meukawen, berarti niet ngon göt. Kon geutobat Nabi Daud seb brat sampai timoh bak kayée ulée. Geuklik ié mata peugah jeuet krueng. Nyan ban cara geutobat Nabi Daud, padahai saboh salah. Geutanyoe meuribée boh dosa, tapi hantom peunah taklik. Jih Nabi Daud saboh salah, meureutôh-thôn meuribée geuklik. Nabi Adam meunan cit, Nabi Daud, nabi-nabi laén mandum keusalahan. Tapi nyang peureulée tacok hikmah bak keusalahan ureuëng nabi-nabi nyan adalah cara tobat. Nyang hana dosa cit Nabi tanyoe. Geutanyoe watée uroe dudoe kon dijak lapor bak Nabi Adam. Nabi Adam, nyoe cucoe ka troh bak nèk. Geujaweueb nèk, "Putra tajak, hai cucoe, nyoe cucoe, tapi bèk tajak keunoe. Nafsi-nafsi uroe nyoe, ipak nèk pih salah jameun." Ngon masyik gata Siti Hawa, ha si, neujak laén. Jak, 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 sampai troh keudeh bak Nabi Muhammad. "Ummati, ummati, umatku, umatku." Ha, ka? Pertanda hai selesaikan. Ya, tapi soe cit nyang keuh Nabi tanyoe. Ya, ya. Nyang, ya, bah? Cok, bang? Cupa. Nah, mandum na. Geutanyoe peugah ideh hana meucéh, hana meucéh Nabi nyang bri syeufaat geutanyoe. Teumasok ngon teuh. Nyang keujeuet geupeugah lam tasawuf, geutanyoe han geubi iri hati, han geubi dengki keu ureuëng. Han geubi beungéh keu ureuëng. Kadang ureuëng nyang teubeungéh nyang keuh ureuëng nyang bri syeufaat teungoh uroe kiamat. Kareuna syeufaat nyoe hana meucéh bak Nabi, kadang-kadang nyang bri ngon. Meunyoe geuceurita lam kitab Raudhatun Nasihin, na geuceurita ideh, dua droe aneuk muda ho nyang jak ngon dua lam donya. Ho nyang jak dua, jak keudè dua, jih ié dua, ié meulasah, ho nyang jak dua, meukawen saboh gampông dua. Kon saboh peurumoh dua. Ka? Dudoe beh umu bai Nabi. Sidroe aneuk muda taat, sidroe hana taat. Imeungon lam donya kareuna Allah, kareuna geupeugah lé Allah, soe mantong nyang tem sambong silaturahmi meungon kareuna Allah, ngon meungon nyan geubri pahala lé Allah. Uroe dudoe, aneuk muda nyoe pisah. Aneuk muda nyang taat tamong syeuruga, nyang hana taat tamong neuraka. Watée geupeurintah lé Allah bak malaikat, yue tamong syeuruga, aneuk muda nyang na taat tamong syeuruga. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Malaikat, lôn han kutamong syeuruga." "Pakon?" "Ngon keuh hana meuho." "Ho nyang kujak lam donya dua, kuwajéb ié dua, kuéh meunasah dua, ho nyang kujak dua, ngon kareuna Allah. Ilôn han kutém tamong syeuruga, meunyo meunan ya Allah neupeutamong nan lôn-lôn lam neuraka keudeh, ngon sapat ngon ngon ku." Lapor bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka ilakée tamong neuraka, nyoe hana ngon nyoe." "Oh, hanjeuet, pane jeuet ureuëng taat jak tamong syeuruga, jak tamong neuraka. Nyoe ureuëng lam neuraka peutamong syeuruga." Geutanyong teuk, boh ka ikah lam donya watée ka meungon peue sabab? Peue kareuna kaya, peue kareuna tari, peue kareuna laén, kon kareuna Allah. Meunyoe meungon kareuna Allah, le that pahala. Uroe nyoe ho pahala lôn gara-gara meungon ngon manusia? Ka seutôt teuk ngon rupanya lam neuraka ideh. Nya, geuh teuk, hai teubiet neuraka kah. Ngon ka ipreh ideh. Ka kheueh ibi syafaah lé ngon. Gara-gara meungon lam donya kareuna Allah meurumpok pahala, meunyoe meunan aneuk muda nyoe geurhong lé Allah lam neuraka, peutamong syeuruga. Soe bi syafaah? Ngon kareuna geumeungon kareuna Allah. Nyang geugan, berarti keu na syafaah. Kareuna pakon? Meungon kareuna Allah. Nyang ubé buet kon kareuna ureuëng, kareuna ngon nyan peue kheun geumeungon kareuna Allah, jeuet ibadat. Ibadat nyoe kheueh nyang bi syafaah geuhnyan tamong syeuruga. Nyan, kareuna cit nyoe. Kah? Nyan ban cara jih. Kon kareuna ureuëng masalah teuh ka protes lé awak. Awak-awak meututoe. Ha, berarti mangat that nyan. Tameungon-meungon bila ngon irhong lam neuraka. Jih ngon kareuna Allah jeuet keu ibadat. Lagée tameuseudeukah cit. Nyoe ubé buet kon ngon tamong syeuruga tanyoe. Hikmah peue kheun ibadat tanyoe keu Allah. Ya. Lagée aneuk keunan cit. Aneuk geutanyoe, keunan aneuk teungoh uroe kiamat geupeutamong syeuruga lé Allah. Geupeutamong di syeuruga mandum pengumuman. Ho bina aneuk miet mandum tamong syeuruga. Kareuna kah aneuk miet hana salah, tamong syeuruga. Kalon lé aneuk miet nyan sidroe duek binéh syeuruga. Ubena aneuk miet mandum ngon mak itamong, ngon ayah itamong. Ieu lé aneuk miet nyan sidroe, ayah droe na meuho. Mak kon na meuho, han itamong syeuruga. Igob mandum ngon mak ngon ayah tamong syeuruga. Aneuk miet nyan sidroe nyang tamong syeuruga, han item. Lapor malaikat. Malaikat, han lôn tamong syeuruga malaikat. Pakon? Igob aneuk ureuëng laén ngon ayah ngon mak, imamat jaroe tamong syeuruga. Ayah mak lôn ho? Padahai mak lôn jameun óh watée lôn abéh umu masa ubeuet, gobnyan peunoh keusabaran. Kareuna bak geupike pahala ngon Allah cukôp rayeuk, geusaba, hana sakét até keu Allah, geuteurimong peue peumerian Allah, lôn ka abéh umu masa cut-cut, uroe nyoe ureuëng cit lôn cukôp le pahala. Ho pahala nyan? Han kutamong syeuruga. Meunyoe meunan sapat lôn lam neuraka, keunan eu mak ngon ayah keudeh. Hanjeuet aneuk miet hanjeuet tamong neuraka. Ya? Ya, geujak eu lôn, maka geujak eu teuk ureuëng cit jih lam neuraka. Geurueng lah lam neuraka. Watée geurueng hai turi lé. Nyang keu mak lôn nyan, nyang keu ayah lôn. Ayah lôn jameun cukôp gét badan geuh. Putéh kuneng boh idong mancong, nyang ka itam geuh. Pakon ayah lôn? Nyoe ayah kah nyan. Kon, nyoe mak kah kon, mak lôn tari jameun. Dudoe geurueng teuk geurhah lam krueng. Nyang cerita lam riwayat, geurhah lam krueng, baru gleh. Watée ka gleh ikheun lé aneuk miet, nyan baru nyoe ayah lôn, meunoe kon. Nyan kah? Ka kheueh beureukat gobnyan meuninggai aneuk hana beungéh, hana geumoe bau, geusaba, beureukat saba nyan lé aneuk tamong syeuruga, ibi ié tamong syeuruga. Soe rueng? Nyang kheueh malaikat, seubab jih óh watée abéh umu aneuk geuh, geusaba. Soe bi syafaah aneuk geuh? Pakon bi syafaah? Kareuna gara-gara aneuk nyan na ibadat teuh, geusaba di ateueh keumatian aneuk. Nyan keuh, nyan ban cara jih. Nyan, nyan. Nyan, nyan ban geupeugah syafaah, maka dia taubat. Bahwasanya hilah daripada kelepasan daripada dosa itu taubat. Cara untuk ngon bék lé dosa, nyang keu taubat. Hadis sebut bagi tiap-tiap penyakit itu ubat. Bermula ubat segala dosa itu taubat. Neupeugah Nabi, mandum peunyakét na ubat. Teuma meunyoe ubat dosa, nyang keu taubat. Nyan hadis Nabi, mandum peunyakét na ubat. Mah na gob peunyakét corona? Na ubat, nyan keu leubeh eu. Nyang neupeugah Nabi, semua peunyakét na ubat. Ubat dosa, taubat. Oh, na peunyakét AIDS nyang hana ubat, nyan gohlom tarumpok. Tapi nyang jelas dalam keilmuan, peue kheun nyan medis, na ubat, mana dulok. Corona geuteungoh ipeugöt sayembara, latihan. Ha, peunyakét corona. Man sigoe-goe keumbah keudeh. Atau watée geupahareuem pajoh peue kheun nyan kelelawar nyan, lhong lé Allah, hai patéh. Pajoh uleue hareuem, pajoh cit. Nyan teubiet teuk piruh. Man beureukoh na deuh jih. Watée ka treb-treb nyan ka kuto, nyan ka deuh peunyakét. Nyan ban cara jih. Nyan hikmah keubeunaran. Huköm-huköm nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, toh nyang hareuem, toh nyang haleue. Efek keu luwa nyoe. Ha? Bèk timbul virus. Pakon geupahareuem zina, pakon geuyue sunat ureueng agam, supaya bèk jeuet peunyakét AIDS. Hai patéh, mubuet teuk, timbul teuk peunyakét AIDS. Ha, peunyakét AIDS. Lheueh peunyakét teutular bak keuluwarga lom. Padahai nyang salah lakoe. Ha? Nyan ban cara jih. Ka. Lagi bahaya. Hadis, bermula tobat itu meuruntuh ia akan dosa besar. Tobat nyan ék peugadôh ubena dosa rayeuk. Hadis, tobat olehmu kepada Allah Taala, maka bahwasanya aku tobat kepada Allah Taala bak tiap-tiap hari 100 kali. Nyan neupeugah Nabi. Itanyoe beukayém tatobat keu Allah. Neukheun lé Allah, lôn kutobat keu Allah lam siuroe 100 goe. Nyan Nabi, padahai pane dosa Nabi. Tapi geutobat nibak dosa lé Nabi, astagfirullah geukheun lam siuroe 100 goe geutobat. Padahai Nabi hana dosa. Nyan teuladan keu tanyoe. Nyan ban Nabi hana beudosa jaminan syurga, tapi geuh hana peucaya, hana pede geuh. Karena geuh sebagai hamba Allah, teutap geuibadat. Amdeh ka jaminan syurga. Meunyoe geutanyoe tajak seumayang tali, ka jaminan. Lagèe ureueng jamin ibi péng, ibi gaji. Meunyoe keureuja tali. Tapi Nabi hana meunan. Nyang geujeuet beudoh teuk ureueng. Ureueng meunyoe ka jeuet keu aulia hana seumayang lé. Ureueng ka jeuet keu aulia hana jak bak Jumat lé. Hai Nabi, soe brat Nabi ngon aulia. Tapi geujak bak Jumat. Gak seumayang cit. Nabi na mukjizat, tapi watèe hijrah dari Mekah keudéh u Madinah, pakai unta cit. Mendeh kan jeuet geupo, po jeuet u Madinah, hana cit. Geupo ngon membutuhkan perjuangan, ngon le pahala. Udah di uroe nyoe, aulia gurèe droe ku. Tiga geuduek ka rheueh hon teuho rheueh. Ane na kadang hi kaya deh. Ya. Nyan ban jalan jih. Ya. Nyan hadis. Taubat olehmu daripada segala dosa serta harap olehmu akan diterimakan oleh Allah Taala. Bermula putus asa daripada rahmat Allah itu kufur. Hanjeuet putus asa dia. Meuseu ka meudosa, cukup jai dosa. Lheueh taceumeucue, tamzina, tajieb arak, tapiep sabu-sabu. Bak tabayang nyoe cukup le dosa. Tapi hanjeuet putus asa. Rahmat Allah luwah, Allah geuteurimong. Nyang peunteng geutanyoe ureueng nyang ka meudosa, tobat keu Allah. Bèk teubayang nyoe cukup le dosa. Nya, lagèe cerita lam tasawuf. Sidroe ureueng agam geumeuzina ngon manyèt. Ya? Lakèe meu'ah bak, gak tobat, geulapor bak Rasulullah, "Ya Rasul, nyoe lôn jak bak lôn ka enteuk lôn. Putra, lôn cukup rayeuk dosa. Lôn jak keunoe lôn mita solusi bak droeneuh keuneuk tobat." Putra dosa teuh. Han jeuet peugah malèe lôn. Hai tapeugah ngon lôn bit solusi. Han jeuet. Tapeugah, oh, lôn peugah. Geupeugah teuk. Pane ya Rasul. Hai kupike bunoe ka ék syahwat ka kumujima ngon manyèt. Oh, geukheun Nabi, peue ka peugah buet kah aneuk muda. Kupike putra dosa. Nyan hana cara kumaah. Hana cara meunyoe nyan dosa. Ngon manyèt ka meuzina, hana igop-gop. Troh teuh Jibril, mama jeuet keu nyan. Allah geupeuamphon. Ya hôi ureueng nyan. Nyang bahwa nyan dosa ureueng nyan akan geupeuamphon lé Allah. Apapun dosa, teutap Allah geupeuamphon. Ya hôi lom keumbali, rupanya ka kon. Ka geuteurimong tobat gata, neulakèe meu'ah bak Allah, neutobat. Walau nyan buet neuh, neumujima ngon manyèt, geuteurimong tobat lé Allah. Sehingga geuteuraya udah. Ya, nyang keujeuet jih, ubena dosa geutanyoe peunteng tatobat, geuteurimong lé Allah. Lagèe kisah eunteuk aneuk muda geupeugah ukeue, ipoh gob 99 droe. Ya, 99 ka ipoh. Dudoe meuhai pike teuk. Karena ureueng poh gob kan susah watèe malam, han teungoh, teutap susah tapoh gob jih. Walau tanyoe nekat teuh, nyan lôn hana puci, kuteukat deh. Nyan lheueh wit teukat gob, lheueh nyan susah ulèe. Karena dosa gob. Bukon dosa poh nyan, membunuh. 99 ipoh gob, susah teuk. Itanyong bak ureueng, ilôn hana pike lé, keuneuk tobat. Ho kujak, bak gurèe nyan jak. Troh keunan geutanyong bak gurèe. Urée lôn keu le dosa. Kujak keunoe kumita solusi tobat bak droeneuh. Peue dosa nyan? Eh, hana le dosa. Na kupoh gob 99. Oh, hana cara nyan hai. Jak woe keudeh. Kupike peue that dosa. 99 kupoh gob. Peue cara neutobat nyan? Hai pike lé aneuk muda nyan, kana hawa that keuneuk tobat, meuipoh deungon nyan lom. Ka keuneuk 100 sidroe. Rupai poh gurée nyan maté bak droe. Kai takai nyan ka 100 droe. Iplueng di gampông. Ka lheueh kumita cara, hana geubri cara, man kiban ka kupoh keudeh, ka 100. Ha. Geukheun ti neupeutunyok gurée laén sidroe keuneuk mita tobat bak nyan, mita cara. Geujak teuh keunan jak. Troh keunan. Kiban peue na peukat, hai lôn jak bak gurée lôn jikheun le dosa. Peue dosa? Ka lheueh kupoh gob 100 droe. Mah na geupeugah lam kawan na gurée sidroe. Kuyoe gobnyan. Ka? Nyan, 100 droe kupoh gob. Man kiban lôn keuneuk tobat. Oh, meunyoe rencana tobat, han jiduek gampông. Meunyoe taduek gampông, takot teupeungaruh lom ngon ureueng laén. Kiban cit hijrah. Na bak saboh gampông ka meusaho ureueng tobat-tobat keunan ureueng-ureueng galut, jak dari gampông peusiap beukal jak hijrah. Jak woe di rumoh, siap beukal bajée, peusiap makanan, jak teuk. Troh teungoh abéh di umu, ka abéh umu. Troh teuk malaikat dua droe. Sidroe malaikat azeueb, sidroe malaikat rahmat. Geukheun malaikat azeueb, "Nyoe nyawöng si aneuk muda nyoe kutiek keu lôn lam neuraka. Lam donya jikheun le dosa." Geuyue lé malaikat rahmat, "Bék, pane jeuet nyan hak lôn nyan." Karena walau gohlom tobat, lam até jih ka tobat. Cuma trok gohlom, karena keuseumpatan hana geubri lé Allah. Ka meudawa-dawa dua. Sidroe jok malaikat azeueb, sidroe tarek malaikat rahmat. Troh Jibril, peue dawa? Peue dawa sabe malaikat? Peugah teuk, nyoe aneuk muda nyoe hana jitobat lom. Teuma lé lôn geukheun lé malaikat rahmat, peunucok keu lôn, ka na lam até na jitobat. Malaikat azeueb lakée gobnyan ka na gohlom jitobat. Oh, bék meunan, sipat lé. Taeu ho ka jiôh jak. Sipat teuk. Watée sipat sijeungkai jiôh ka geujak. Dari pertengahan nisfu nyang ka geujak nyan, siteungoh peue kheun sijeungkai ka jiôh nibak geudumpat. Geukheun lé malaikat Jibril, "Nyoe hak malaikat azeueb, nyoe kon hak gata. Nyoe jok nyawöng si peumuda nyoe keupada malaikat rahmat. Walau jih hana jitobat, tapi lam até neukah jih ikhlaih até neuk tobat, cuma keuseumpatan hana geubri lé Allah, até peunoh deungon ikhlasan keuneuk tobat, cuma bak rot ka abéh umu, jih geupeuamphon lé Allah. Pakon? Cita-cita keuneuk tobat." Geucok teuk nyawöng jih lé malaikat geupasoe lam syeuruga. Pakon? Lam até ka keuneuk tobat. Nyan, berarti keuneuk peugah, meunyoe beutôi-beutôi neukah ikhlaih dan tatobat, walau hana lé tarumpok tobat, nyan geuteurimong lé Allah. Nyang geujok ubena dosa, nyan geupeumaáh lé Allah. Nyan, ka. Nyan bukan cerita nyan. Maka nyoe jeuet puasa. Ka hadis. Hadis saboh teuk, segerakan olehmu akan tobat dahulu daripada mati. Geutanyoe meunyoe na meudosa, nyan beuawai tatobat ngon maté. Karena peukara nyang geuyue seugera na padum macam. Salah saboh jih tobat nibak dosa, nyan jitunda jih. Nyang keujeuet meunyoe teukeudi lam até, "Alah, watée ka kupiôh hék singoh kutobat sigoe," nyan ka isah ijin. Karena maté hana tujai nyoe. Ladôm na isah ijin bèk tobat ilée singoh hana peubuet lom, nyan jin isah. Geutanyoe óh watée taneuk tobat bèk bayang tapeubuet lom sehingga harôh tatobat. Nyang tobat, tobat laju, singoh ka meudosa lom, dosa lom, tobat lom. Kadang-kadang di saát geutanyoe ka tatobat, gohlom seumpat tameudosa nyang keudua, ka abéh nyawöng teuh, ka maté teuh, ka lom tobat. Nyan bèk tapreh-preh, ya. Ya, alah. Ladôm ureueng meunoe, nyoe ureueng teungoh pensiun, watée lheueh pensiun tatobat. Kadang gohlom pensiun, ka pensiun nyan. Ya, ladôm ureueng watée tuha teuh, tatobat sigoe. Ladôm teuh. Karena nyang yue seugera, tobat nibak dosa. Nyang yue seugera bayeue utang, teumasok yue seugera lom lé tanyoe adalah peue kheun peukawen aneuk gadih dan preh tamu. Teurimong jamé, nyan jitunda jih. Troh jamé u rumoh, nyan jipeugah ka preh siat lé keuneuk jak u blang. Hanjeuet jih. Payah layani lé. Nyan, keuh? Nyan ban jalan. Nya. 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 Nyang keuh, meunyoe na keudi tanyoe nyangkot deungon dosa manusia, tacok hareuta jih, nyan jak pulang maksud. Oh, hana ngon tapulang, lakée meu'ah. Oh, tanyoe Na tapeukaru aneuk gadih gob, nyang geupeugah salah saboh tobat tanyoe teurajam. Meunyo hana beulaku keu rajam, jak bak wali lakée meu'ah. Uma, na kuba sinyak droeneuh nyang keudeh. Keuh, nyan geupeugah meunyo han jeuet keu mafasid, tapi meunyo apabila jeuet keu mafasid, ban tapeugah geutak teuh. Ka tatoh karakter ureuëng chik jih, nyan han geupeugah. Sok, bukon buleue tobat mantong. Astagfirullahalazim, dari tanyoe buleue. Hah? Ha, daripada anteuk mafasid rayeuk. Ha, ya. Gohlom tapeugah ka keunong tak teuh. Oh, kah rupanya cu kaméng rawa ko. Raja mon ka habéh silop bak ka seutôt. Habéh teuh, nyan bèk tapeugah. Hah? Tameuseudeukah mantong dit na yuem kaméng nyan. Hah? Ha, ban. Nya. Kadang-kadang jameun. Jadi, aneuk miet nyan thon lurus meu'en dan tuha. Jadi, diban pun lurus lam peurunoe. Ureuëng peurunoe tasalah. Nyan dosa keu ureuëng peurunoe. Gurée phon. Karena geupeugah lé sibarangkasoe nyang ipeugét saboh bid'ah, nyang bid'ah dilanjutkan lé generasi berikutnya, nyan ureuëng nyang pencetus nyan geubri dosa lé Allah. Meuseu contoh, gampông nyan hana meu'en judi, gampông nyan hana meu'en batée, geuwoe gobnyan geupeugét meu'en judi, maté gobnyan, dilanjutkan lé ureuëng generasi berikutnya, gara-gara gobnyan peurunoe. Nyan ureuëng nyang peugét phon geubri dosa lé Allah. Meunyoe gohlom ili meu'en nyan lam gampông, nyan dosa sabe teukirém keu gobnyan. Meu'en batée meunan cit, barokon sunyi hana batée. Geuwoe gobnyan lam peurantauan geupeugah cit, "Pane jeuet keu nyoe hana karu sagai lam gampông." Meu'en batée. Meu'en teuh batée meukacu, ka maté gobnyan mantong peubuet lé aneuk muda. Nyan dosa gobnyan, dosa aneuk muda, gobnyan teumasok bahagian. Pakon ureuëng nyang peugét peurtama. Ata gét meunan cit. Tanyoe tapeugét beuet, tapeugét zikir, ngon tanyoe program dilanjutkan lé ureuëng berikutnya. Nyan pahala ureuëng nyang peubuet, tanyoe ureuëng peugét peurtama, geubri pahala lé Allah. Beukelanjutan. Seugampông nyan hana peuduek mulod. Awak tanyoe tapeugét teuh mulod. Peugét mulod keu meurok tanyoe pahala. Maté geutanyoe, ipeubuet lé generasi berikutnya, generasi-generasi lheueh nyan. Nyan pahala peugét mulod tanyoe pih geubri lé Allah. Pakon? Pencetus pertama keuh. Ureuëng peugét phon, penyebab. Ya. Nyan ban cara jih. Dah. Nyan keuban. Iban kumai kamoe. Ya. Hadis, "Tobat olehmu kepada Tuhan kamu dahulu daripada mati kamu." Ya, bahwa ada tobat ngon biyumu. Eh? Sedia payung sebelum hujan. Sedia amal belum mati, bukan? Hadis, "Segera olehmu dengan sembahyang dahulu daripada luput waktu." Itanyoe bak watée seumayang bék abéh watée. Watée leuhô ka meujan, watée meugreb ka meujan, watée isya ka meujan. Bék sampai tanyoe teulambat seumayang, watée ka hana lé. Kiban cit bak awai seumayang. Kon bak awai gohlom trok watée ya. Bulan watée ya. Ha. Dan segera olehmu dengan taubat dahulu daripada mati. Meunyoe seumayang, payah taseumayang aju roh gohlom abéh watée. Meunyoe taubat, payah taubat aju roh gohlom abéh watée. Dah maté teuh. Teuka maté ka abéh watée. Dan maté baru trok penyesalan. Ureuëng nyang hana meunyeusal seumeu udeb, nyan óh watée maté pasti wajéb meunyeusal. Pakon ka hadapi bermacam peukheun nyan bala watée geuh. Óh watée ureuëng ka hadapi bermacam persoalan, baru datang, yaitu keusadaran. Hana jeuet peubuet lé. Lagée ureuëng kriet, lam donya hana meunyeusal, watée laôt ka meunyeusal geuh. Apalagi nyang le hareuta. Ureuëng le hareuta nyoe akan dipaleng lé hareuta nyan bak takue geuh. Bék lé ureuëng kriet peugah hana geubri seudeukah. Ureuëng nyang le hareuta niet geumeuseudeukah, meutamah meunyeusal cit lom. Nyan na geumeuseudeukah. Roh geukheun, "Sangkira kutamah lom seudeukah, ka leubeh lom nikmat." Ya, ya, baca. Apalagi tanyoe hana. Lam donya dak peugah hai Abu, abéh neukriet that beuh, maté deh na icok ya aneuk, ataupun manök that icok ya, hai kuat deungoe bakah. Wah, maté geuh, nya atah deungoe peugah ka tinggai geuh. Ka tinggai. Meunoe cit dosa. Itanyoe han meunyeusal teuh lam donya. Karena mungken keukuatan mantong teuga. Kadang-kadang fisik mantong sehat, ék tameudosa, tameumain judi mantong ék, mantong na péng. Óh watée habéh umu teuh, na uruek barô datang peunyesalan. Nyan keuh penyesalan terlambat. Mungkin lé. Kiban cit, tabayangkan tanyoe roh gohlom maté, beuka tatobat. Beuka takada seumayang. Tanyoe nyoe kok le seumayang tinggai. Kada keudroe teuh. Tajak Jumat beuawai, seumayang laju suboh-suboh kada. Saja lôn seumayang peureulée suboh dua rakaat kada kareuna Allah. Hana neubaca kunut ka hana, kunut sunat. Ka ikheun Muhammadiyah ka ikheun keudeh. Ka dikeudi kah? Nyoe cuba tabayangkan maté teuh, seumayang hana takada. Puasa hana takada. Ya, kadang-kadang masa jaya jameun cukup le hareuta bak taboh jakeuet, tapi han tatem boh. Habéh umu teuh, cukup le utang Allah. Maka jauh roh gohlom keumatian geubri lé Allah, nyang geutanyoe bawai tapeukheun takada seumayang keudroe teuh, kah? Kada seumayang keudroe teuh, kada puasa keudroe teuh. Ya, na mungken han tinggai teuh. Kada teuoh keuhidupan tanyoe watée muda jameun. Kada-kada keudroe teuh. Nah, roh gohlom maté. Nyang ka maté hana lé jih. Nyang geupeugah, watée keuneuk habéh umu teuh keuneuk trép nyawöng, inan ka trok meunyeusal. Lagée Fir'aun nah. Nyan bak riwayat, Fir'aun óh watée teunggelam jak tiep Nabi Musa, lam laôt nyan teunggelam jih, dang-dang keuneuk maté meunyeusal lé, neuk tobat. Tapi hana watée tobat lé. Pakon nyawöng ka troh bak garah-garah. Meunyoe nyan tobat ka troh tingkat nyan, nyan kon kana nurani. Kana hana mungken lé meudosa. Nyang keujeuet syarat tobat teuk meunyoe mata uroe hana lé bak sot, ka keu lé teubiet blah rot timu, tapi ka teubiet blah rot barat, nyan tobat hamba han geuteurimong lé lé Allah. Maka Fir'aun óh watée nom, rukung peukheun nyawöng ka troh bak rukung, ineuk tobat. Meunyeusal ka ipeungoh ureuëng iseumba droe bak Tuhan. Hana watée lé seutôp ka hana watée lé. Kah? Nyoe meunan cit tanyoe. Dong Fir'aun, tapi datang penyesalan, apalagi tanyoe. Meunyeusal teuh. Maka jinoe geupeuingat teuh lam hadis Nabi, roh gohlom keumatian, tobat tanyoe. Ya, roh gohlom maté teuh tobat ju. Tan sehat teuh. Meunyoe sehat ka mantong ék takada. Boh di bayangkan meunyoe sakét di teungoh. Hai kok tobat-tobat ilée. Namu ka 60. Meusakét teuh. Mai péng lam dika. Pun buka lam. Taneuk kada seumayang mungken lé. Tapi nyan utang. Ya, taneuk kada puasa han mungken lé ka sakét teuh. Maka jauh hari roh gohlom troh bak tingkat han mungken tapeubuet, jinoe tapeubuet. Beda-beda keudroe teuh. Dan nyoe kon keu ureuëng tuha, aneuk muda keu cit. Beda aneuk muda, alah, pun dah tobat. Nyang biasa dah samadiyah keu beuh gampông, dum aneuk tuha. Andai maté jih, wat tajak keu phom-phom. Wat tajak kadang ka rhot lam lueng. Macam jih persoalan maté, rahsia Allah. Eh? Nyan ban cara jih. Ya. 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 Itu meunoe nyan tempelan. Salah saboh cara untuk tatobat ureuëng nyang ka hana lé, meunyoe memang nyan seumayang dan puasa, kana geupeugah idéh sidroe ureuëng nyang ka beudosa, untuk peugleh dosa harôh tairingi deungon keubaikan. Salah saboh keubaikan nyang keu tameuseudeukah, salah saboh meuseudeukah nyang keu taboh kiparat sumpah, peue kheun kiparat breueh nyan. Nyan untuk solusi ureuëng nyang teurakhir, ureuëng nyang hana mungken geutobat ka abéh umu. Tapi nyan haba geupeugah bunoe, itanyoe nyan gob peubuet. Amal nyang buet keudroe leubeh göt ketimbang gob peubuet. Ya, nyan tamal keudroe teuh. Maka nyan keu untông-untông tobat, kadang han teurimong. Maka leubeh göt peusiapan jauh-jauh sigohlom maté, droe takada aju. Untuk taboh kiparat nyan tempelan. Ya, lagée ija buka, ka meunan ija cit. Tajak trok keudè, hai Teungku Cungcok. Neutempel ija lôn tak beuh? Pat ija? Hai hana ija. Dua tempel hana ija. Kah? Ya, meunan ija. Ya, ban cara jih.